Hello guys, tabok hingga horni ekta duitam dongo tabok sa ang majan abagi no gandio phaijak tamo muisong nai akoi ang tabok maikhrina khai ko thaisuk monduk manda kaisa rawi nakha tongotai abai khakro thogroi songjak amang sana seleka boga hai obongke diporni sindai mosdeng mosak thiroi tabok hingga ang khopsa sawai nei mani ekdom pramui thokna ni thoksuka tabok hingga thaisuk monduk mandak sawai tongo kuthung boya kumun boya abon hohanda monduk mandak bujla hade hingke ta khoktai bukuk sang ang maisa saba kha hingka ba mairom kol le ko tha mairongo ksai tongmani na khori tuna roi rakha sintu hingke de thuwai khikrakti mairong lai tongkha mairong laya mayung slayo yang kan sing hingke ano logirna phaimane sar saka kai smrkhina po tabu hingka ang bim safan nawai pra mairang huwai mairang kusung rang sak khai khairka boi sari pangroko don manu rakhama khanaya da rang sak rok manu hunai o mairang kang hor kuthugo imango sajak mani mairang rang sak ni ni bagai kai sak khosawai na hadi nei hingke teirukungo thangai ang khosawai na haka o mairang no markhno rang sak ni mairang dam ni suipa kha tabok hingke chabai kha nang bai kha ba thuna bagai bothap naitung nai ma se bothap se lete pete tini di pore kisa wati haimani bla angbo thuka hangka ba tata tayung haya thegrok ti sawi bisna rok amsuk thaske thebjagli ata sasing ba bisna ni basa wise thango hangka ba sudunya basa wi nai male khori du no slama sa americana phaimani sintu hangke bini kumoi katal hangka ba nai tongkha obo ayang masingo kisno ni bokta pho aboni bagai ndok nugi mangkhana khori du ni busai tilok phojak talkawa hangka ba sintu bini kumoi katal bai malai tongmani ang thangka hangka ba no respect remane bisingtei laksi jagai i ko cotton phasing se khari thangsiwo o kisna bokta hangka ba sintu wari phri thangka ayango khori du kharta di phri thangka tabok hangki ang thuka jotonona phungka ham guys tabuk phunglia onex dipor ngai tongkha haipan phunghani sakata tamni hinmalang tabuk sa phungni bai dipor ni bai mai sanai 12:46 PM tamai tongo tabok hangka ba busuk jorotoi dipor kheklai jibon kusungsa unnoting nani joralai thangka belai thumani bagai tabok hangke muya hakutoi awan robai miya horne khaklo bai a jotono sari kaham ta khuktai bukhuk sono khabai khukbai lamsogo ani YouTube channel ani kilibrok borobar jak naidi busuk se mar dukmali bazara phaina hani phaimani sokpai tongphai kia hasak restaurant no yang hangke muktri pai jagya korai brisuk hake khowai phunai tongmani korai kangana korai rani korai brisuk hake angkha ba bono video sak tongma se bonus nu gyang ka bang taijam khaisnai hnu boje nasi yasak angbo sagai tongkha nas nasikli angka bang mo kone gura phungsari mala nasikli rekka kethang tongsani je sara musumani sadi je nangna musumani nungdi paikhinale hingke tabok sungbo kethang tongsani sawi thana hanai nai nai khe pram mar sabaya kubayai agini niyom no niyom hati khani ni phayuka haipa no ro to nong no pura mari ui phurung mangala khati tam na kharas bazaro siri khogai kok sai tongkha buyano biang ni phewang baisak gongrong gorong phagya hani henana ngata abo khangki kisan angmani manai nyana phaimani abong kha tini sini no gana wadara ni bislani birthday bono gibrni ya bagai pek khlai tongo noko sokbai kia bangja togya text into songni bagai amkhata kuchia ama hangge chomosak thang zinga tailubia subia mosoba damang mane keji 400 taka amkhata kusumai tu sumai ama hangge tra makhra bupham gsak zat ama hangge tra angor tata baga bakhe ama hangge khunsu burup jangnai ama hangge tra pets rok sai man thangkana ama comfort by coconut hair oil te hasmula chocolate bang dikroying mani bagai tabo khangke rogo sokpa ge hangka bani bkhane zonta 24 घंटा दिन रात engui tong khlayo abari bagai angagi clear oil use khlayo
clear hair oil tabuk hangkiabo phulpana bukhanai sol solung hunai bukhanai bathap ngai jat thok pai tu hekya coconut oil bukhanai bathap ngai tongkhoto tai jibon kusungsa jon tangmaya rabi thuke aboni bagai ang bajani phaya karon ya thagyak sui srapsa rest khlaioi ani boyfriend by kok sawai tabuk kan kisa bikhnaya thok phuli jango pramar narok boyfriend kan wan su hamjang mani silane boy bani tamo ba sila friend mani tamo ba dol sila dol by kok sawai ang tabuk bikhnai rap danga biske sini yo bikhnai tal ka kusni pharo tal ka bikhnai kering ke ba sira ba sai rong ma kari wo sira no prom tabuk bikhnai ra ba ya ko ba yai prathi gang thangka hingke guys sai tam khai nong na update roi tonga no ini nong ne actor actress rong ni bagai to gya thek rugi re mani sasingo butiran sising khata bu karsna se oro 20 rupees ni hingke pasta man khaya thek tabuk oya thek no mukuro daborok bai thaske kutra kutra khata nei borok no mai bai sapi ge re nai ya thek ong saroi mai sapi ge khangke ya thek ong sano simi chawi khibayo mai khesa ya bani bagai kutra kutra kheroi thaske mai bai sapi ge khangke bini je bufam sufam mai bai sapul jagai nangoi thangba kyangke borok mai moi ksa kslagi jai khibayo kolsa kori akhai togya thek na hanai wan sugita Hello guys, tabung ga hor thugui tongkha ang tabung mai jana hanai noganti famous e tini kwacha heketa bazar thangpuro buku kuk thangka khaksa sindi kolom khanangai aboni yogui tongkha tabung mai cha khangkai yo siyogani sidano satha yoma marangsuka muina lege na mo khadi pone mo sengkel wa mo ke tamo Wow, mami ni awang songjak di poni nong khana mo mkhe phungni moi andro mga kojia bai zinga tiniang pai tu mani tabung ga mai khurinya kha mai sabai malanyai guys tabung ga ang mai jabai kha mai sabai mani ya golo ga horong ga delhi no mekra bu pham ang sawi chon rok da ba sai manang ga nok bai khana malaya na Jotoron phungka ham tabung ga phungni malak na bagai ready khlanya ka mongke toto bag no tomato alu tam ruai thogri thasek khaijak muya kangrong toto bag butui asuk dini sosa kotoma ange setona nai tongkha tini sunuguri yang sadni obu phango tabu jor toyo sosa kainin thakyo haben jigon jigon tongkho amorok botor pa khangka masawana hangke ayang sadni tong nong sikon sapurno thangnai blogo phunur ka tabung ka kotoma ange thangka ta ange miya bonong phunu ge di bai ko no among katam jani sugir phagya khikrok sa hoisa jak ka batai shemalalia sini lubia ya phango tebo muya bukoro rijak tam ni mala batai ba vitamin masamane bising chei toi logei bathai ka hamra nani bagai among kete sini gangla thangnai bloga ang nang na khagai sawi gurogwa chawi phno kai bana tin taisa phunugui tongo tam ni mala o gangla buphang sikon sapano sungno markheno sar suka sidano markheno yango ama hangke bini black hair color ripai mani bagai yak sapan bai suitongo ano kudugo tam kisakan video sakhanai amo setabo ka yak marka suitongo kabang bonong no tabo goyam bathai phunong na hanai phunugui ri khasini goyam toriya ko sini noga yi goyam buphang bang mani Sida Marta amo se nostong thamba kia pura 6-7 bufang hei bokri ka jakda dong bokri ko phurjat dong ma nostong thamba keta omangke sini nong ni actress khorijo rokoi jong thanda ke yang ka to nogo strobo to klik sak amagi nogo kia khai muthi ma to no yang khata ma khai jong omangke do phunai mang bini horlayo salayo bang kun sai meya hisap sara omangke do nobar sip thuma mar tabok ang ke bisnati sanai mai sabayei nengbayei norongno bufang wafang gurugui phunugui tabok se bisnati sanani hinga bahban kisane sorry ko strong tongman bagai tini hinga ang chuma basa khero kisa sa tuirong nengai mai rok sai mana siung ka ba bisna busunu kiar khaijaglia ani kobong katal pai mani kobong gila tabkhana ma daya ko tam nin mala kobong katal pai ma to tula sa hani raja sai ku lopung tong ka ba kobong gila sai gya kobong
गिलाबसे किसुगै फारियोय थाना नायो हंकबो ताबो फानां गबं गिलाबसे मादायाखो गाइस ताबो हंके किसा फेना बारसा wi rokoi tongmani norok nang sayari ban sori kostong tong hone bokhorok bo sawo yathek yak bo sawo hayo thuijei ngi tongo puro hingke ba rokoi ma tongkha tang bo hingke norok kha nom te haike srap san nong bai no wan sugi tongnai se thua sawo ma tam sak tal ka kusuk sele rang ka hanai hanje saudu guys norok ta no hamjang mani bagisan video nai tongke norok ano tangai hamya wan sungna ba he diba bokhorok saka wo yagroi thuka hingke se kepal birman kepal praman tifu kepalo yagri ta thudi hni hinjago abono norok boda haiki hinjak please guys ana comment khai sanani tapok di tabok ga sorry ko soi bagi sidong tumuk tri rok phai han sesai chongkhang bu tebo kisa thuna si next vlog norok bai malaya na jatno hambai